Praise the Lord, hallelujah. Sob ke bi Isor la naam te salam janai di ase. Aro moi la channel te welcome kuri ase once again. Amen. Sob ke encourage kuribo karne etu short video banai ase. Ami biswas ase apni khan bi etu sai kena blessing hobo koina. Aji ami Isor la kotha share kuribole mon thaka toh Book of Job chapter 14 la verse 1, 2 pra olop share kuribo mon thaki ase. Ami khan sob bi jane ase Job laga story toh. Tai kiman struggle kurina ase tai la life te. Ami khan sob bi dikhibo pari ase. Etu story loina ami khan olop ami khan la life te reflect kuribo. Aro ami khan bi ki sikhibole pare tai la jiban pra loina. Etu olop kobole mon thaki ase. Koa nishina ami khan la life tu ami khan la hath te nai. Ami khan la life tu sob manu jane ase uncertain na. Eku guarantee nai ketia ki hobo najane. Etu karne aji Book of Job pra sai kena ami khan ke bi sob encourage kurina Isor la osor te kinika life thakibo lage, etu olop ekjon ekjon ke ami khan encourage kuribo karne etu moi yate pra olop share kuribo mon thaki ase. Ami verse 1 aro 2 tu puri kena hunai dibo. Yate Job la 14 verse 1 te ena koi ase, "Man who is born of women is of few days and full of trouble. He comes forth like a flower and fades away. He flee like a shadow and does not continue." Eneka yate Job te koi ase. Manu ekta ama pra janam kuri ta, tala jivan tu olop din karne ase. Aro tala jivan te dukh prai phurta. Aro tai flowers nishina olai aro muri jai, ena koi ase. Aro ekta chaya nishina, shadow nishina olabo hoile bi aro continue nukura hoi jai. Yate ami khan ke Job la kitab pra kobole mon thaka toh, ami khan la life tu uncertain ase, eku guarantee nai de. Ami khan najane toh ami khan ketia muribo, ketia ami khan la jivan te ki hobo na. Ami khan eku kobo napare. Aji bhal dikhile bi kali muri ja na. Ena toh shadow nishina na, chaya nishina, aro toh flower nishina. Bhal pra sundor pra bloom kuri thake hoile bi aro evening te saise koile toh muri na thaka. Enika he ami khan la life tu enika he ase. Etu karne yate Job pra koa tu, ami khan Isor ke he dhuri kena, Isor ke he morom kurina thakibo lagibo, humble kurina, ena koi ase. Kile mane, sob tu etu universe na, etu prithibi tu Isor la control te ase koi ase. Isor la hath te ase. Apni la life, ami la life tu na Isor la hath te ase. Muribole bi tai laga hath te ase, aro bachai dibole bi tai laga hath te ase. Etu karne yate ami khan toh hodai numuribo nishina ena thake, aro etu pra eku bhabna nathaki na dunia la ichha te birai na thake. Hoile bi aji ami khan ke aro yate Job la kitab pra ami khan ke remind kuri ase, aro bi ami khan ke janai di ase. Nohoi de, manu la jivan tu na bishi khata ase, aro ketia ki hobo najane. Etu karne hodai humble kuri kena Isor laga ichha te berabi de, eneka ami khan ke encourage kuri ase, aro ami khan ke remind kuri ase. Khali short time karne ami khan etu dunia te ase, hodai karne nohoi na. Etu karne dunia la pap pra apni ke bandi kena rakhibole nidibi. Dunia la phutani pra apni ke bandi kena rakhibole nidibi. Dunia la dhun daulat pra apni ke bandi kena rakhibole nidibi. Ekdin sob harai jabole ase. Etu nohoi, apni la jivan bi ekdin harai jabole ase. Hoile bi Isor aha time te apni bi Isor ke jabole paribole karne hodai etu karne prepare kuribi de koina yate Book of Job ami khan ke remind kuri ase, chapter 14 laga verse 1, 2 pra. Ami khan la life tu short time karne ase. Etu karne ami khan phutani kuribole, ami khan mon dangor hobole eku kam nai. Hoile bi Isor ke dhuri kena, namro kurina, chutu kurina, humble kurina na, Isor la ichha te berabo lage de, eneka ami khan ke remind kuri ase. Aro ami biswas ase, etu video sai na apni bi ekta apni la mon te yaad ahi jabo koina, oh, moi ki rasta te birai ase, etu tu thik nai de, moi la life tu short ase etu dunia te, etu karne moi Isor ke he dhuri kena, Isor ke he thaki kena berabo lage koina apni la mon te rakhibo karne, ami la mon te rakhibo karne etu video short banai dia ase. Last tak apni khan sai dibi, aro moi biswas ase apni khan bi etu sa toh blessing hobo koina. Aro next video te ami khan log kuribo. Till then, God bless you all. Bye bye.